Pera bayemberanga mu Namboole oyo Namboole yeidula sone tuziramu embye iduza Namboole baiduza lugogo baloza ati bachikube baiduza lugogo wale achakasomu kuba hafu oire kawasinga lingo kwa ku Nigeria kati ngawe noko bambukezo idi binati bale nechi wao balimu ebyo ebintu basamira bali oyikiriza inspector oyikiriza muna nkaningo omukuru oyo nga ni president wo ogabembe ni Kenzo president wangati ajiri ebibina bimwakole kampala yebusogene babyeta batikazo natwala bajeta batya Uganda ebichi code federation kitufu naji kata tubachi muwakanye nakutwala ngai wo mwembe registered there atwala abali registered atwala abali registered bakoya mbwatwala buli omu ngo kaitandika kwa wenkero kuba registered abana antwala nze tiri muzoleya mutamfu na buvi ndikogera just mazima na biki era yegwe kinyiziza ngobonanga wa mdemse meaning that yebusogene ebintu ebyo bikali kutukayira n'abantu kibabili abembe kuba yibo bakwesite okali kuba registered but people virus ni chabitegeza okwegandisa ekibuzo kirinti olibona ebintu ebi bintu ebyo ubundi gyendidikira kubali bajeta uma umeyo yali sama organized kuba TDN federation inkaligi following up umeyo when sinzo kuba yali organized yali ni offices nakuba nti no Eastern office and Western office anze bilanze TD bundi ya federation yali ya Eastern office ngizirana yongolera ngoli twabitegera ubulirwa kubiri bakunganira wale bitawa mutungo wabetawo mutungo aswanga kwali sibula nakubuza ekibuzo kirindi wegombani mwembiki Uganda wano gwegomba I was inspired Dr. Jose Chameleone inspiration I was mentored by Bobby Wine muri mu Bafana maba mu gravity ndoza wanata nikopanga ebintu byange nagwa ni muda agent awo watakopa phone da agent yetu ajokoyagana nga nkulu kutainga nkuba lusoga kati yena mukopa kwa kakantu ako ku Buluganda because obato yagana mimi nigotwasoka ko yagana kushu kituda ndozo bakali na kapera nga nzirodi wa masabulamu ko yasima